Ой-хой, дүние-ай, қазақтың киелі домбырасы кімдермен қоштаспады дейсіз? Сонау Кетбұқа Абыл, Махамбет Құрманғазы, Дәулеткерей Дина, Сейтек Сүгір, Қазанғап Тәттімбет Тоқа, Әбікен Нұрғиса. Енді міне қаршыға, асылдарың кетіп жатыр азайып. Олар жайлы ойламаудың өзі айып. Ей тірілер, соларды бір еске алып, толғанайық, тебіренейік, жазайық.
біткендей, айрықша бір шабытты ғұрындай. Ағынан жарла ақтарла, армансыз күй төкті. Аңсағанның шөлін қандырды, армандағанның шерін тарқатты. Ананың әлдеймен құлаққа құйылған таныс әуес, бар болмысымен баурап алса, не болар еді? 62 тамырыңды қуалай ағындаған балқаймақ кей, алдымен сай сүйегіңді балқытады да, қиялыңды қанатына лестіре жөнеле. Жай лестірмей, тіршіліктің күйкі-күйбеңнен бір жолата арашалап, жан сарайыңды жұпарымен желпіп, етекке жабысқан қыл қыбырдан ақ осын аршып алып, өкініші жоқ сапар шектіре. Қаршыға қос ішекті домбыра арқылы қазақтың құдірет өнері күй өнерінің бағын ашып, байлығын еселеген, өрісін ұзартып, өресін биіктеткен санаулы саңлақтардың бірі. Қаршыға домбыра тартып күй шалғанда әрбір қазақ оның шеберлік шалымына таңдана отырып, біздің өнеріміз осындай дегізетін мақтаныш сезіміне бөленеді. Қаршыға домбыра тартқанда күй өнерінің барлық болмысы жарқырай ашылып, тыңдаушысын тәнті етіп қана қоймайды. Ол сонымен бірге адам мүмкіндігіне қайран қалдырады. Тіптен ол көтерілген өремен биіктікке енді қайтып бір өнерпаз көтеріле алар ма екен? Ол көтерілген бойлаған тереңдік пен тұңғиықты енді қайтып бір күйші бойлай алар ма екен деп те ойланасың. Қаршыға күйді қайталап тартушы емес. Әр күйдің өз тағдырын жаңылмай ашып көрсетіп, әр күйдің өз болмысын дүп басып, танталатын құдіретті суреткер. Қаршыға өнерінің ауқымдылығы мен тереңдігі соншалық. Оның бойындағы бұла дарынды өзі туып өскен бір ғана Атырау алабымен шендестіру жеткіліксіз. Суреткердің туып өскен жері болады да, қалыптасқан ортасы болады. Ол исі қазақтың ұлы өнері, күйшіліктің барша жазықтығын терең игерген, игере отырып ілгері дамытқан бір туар дара тұлға. Ойламаңдар жігіттер, баста дәурені тұрмайды, өтіп кеткен сұм жалған қайтып бір мойнын бұрмайды. Терліктің түбі белгісіз, ағым бір судай зырлайды, адам қонақ өмірге бір күні қолын бұлғайдай. Опасыз мынау дүние, тұтқа болған кімдерге, өмірдің соңы өкініш санамын ойлап білгенге. Қадыры болмас адамның ортаңда тірі жүргенде, орын қалар ой сұрап бір күні көрге кіргенде. Қызыл түлкі секілді, уақыт сайқал алдайды, байлықты қусаң базарлап, түбінде саған сол қайғы. Еңбек пен екен бәйтерек, терің тамса солмайды, қулық пен тапқан маларым ізінде қайыр болмайды. Сапқа жетсең адал бол, қызмет ет халқың ау, әнін тыңды күйін ұқпасыңды салтынай. Қарашада қарай тұр, қарайлай жүр артыңа, жолдас болма жаман мен көзің жетпей парқынай. Е-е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 
өзіңді біреу мақтасу. Елігі болған тасымай, бетіңе ойтыр адалды шода қойлап жасымай. Бәрінде кейін көрерсің, іс түскенде басыңа, күн үшін жүрген құлдардың бірі де қалмас қасыңдай. Адамның көзі тіріде, дүниеге тоймайды, моласына бірақ та алтыннан белгі қоймайды. Арын сатқан дүниеге адам әсте оңбайды, арманы биік асыл ер ұрпақтың қамын ойлайды. Мұңайма көңді мұңайму, сабыр етенде жүрегім, бір күні сенде тоқтайсың, оны да жақсы білемін. Бас имей жүрген тағдырға, дертті де жанның бір едім. Адам боп келдім өмірге, адам боп өтсім тілегім. Бәріңе сона етіледім, адам боп өтсім тілегім. Әріңе сонай тіледі.
Сада жолдар жиып, оңырауын, жер ана солмасын, оңырауын. Төсіңде сайрандаған сәби дәурен, жарқайды шабыттанып өмірін. Oh!
Thank you.
еркесін қаршығасын сүйеделі, ұстаған домбырасы киеледі. Мәңгілік мекеніне кетті аттанып, азамат ұл өнердің иегері. Обастан күйші атағын ел біледі, азамат өнерімен белгіледі. Ұлтының мәртебесін биік қойған, халқым деп соғып едау кең жүрегі. Ба жарыста оза шапқан жүйрік еді, тұла бой тұнған талант дүлділеді. Ойнаған домбыраның құлағында түсінген күй маңызын білгіреді. Жазып ет талай нота гүл қаламы, тербетер алда талай бұл даланы. Күмбірін домбыраның елестетіп, сан күйі артта қалған шырқар әлі. Тәттімбет Құрманғазы диналардай, өмірі өтті ердің күй қалаңдай. Болған ет шерткен саусақ бүкіл елін, күйі мен домбыраның жинағандай. Тірілттің Құрманғазы диналарды, алтынға бағаланар мұраң қалды. Күйлерін махамбеттің тартқан сайын, сан сезім қазақпын деп ұрандады. Жүргендей іс сапарда өмір сүрдім, келеді туған жерді көріп жүргім. Деп едің достарың мен сырласқандай, дәміңнің таусыларын қайдан білді. Ва төріне туған үйдің аунап кеттің, аймалап бауырларды баурап кеттің. Соңғы рет қоштасқандай ата бабаң, басына бар дұғаңда арнап кетті. Деушедің жер үйі туған далам, өйткені сонда жатыр менің анам. Үш жаста жетім қалып бебеулеткен, жүрекке жүк арттым ау ескі жара. Туған жер таңдайым деп күй арнаған, аңсап кеп аттанарда қиялмаған. Қош енді қазағымның қаршығасы, дарынымын өмірге сиялмаған. Қош енді қошқыраны дала құмның, бар қазақ жүгін бөлді азамыңның. Артыңда өнегең мен күйің қалды, шүкір осы шығар қазағыңды. Артыңда өнегең мен күйің қалды, шүкір осы шығар айқай қазағыңның. Thank you.
Қазақтың күйі, қазақтығымның анасы, қара домрада қолыңның қалды таңбасы, қаршыға күйдің табиғат берген бұлбұлы, Құрманғазы, Дина, Нұрғисалардың жалғасы. Аз емес сенің еліңе қосқан үлесің. Қазақ бар жерде күй болып сен де жүресің. Біздерге берген Алланың сыйы өлшеусіз, қаршыға бүгін күй әлеміндегі ұлы есім. Thank you.